Kung naghahanap ka mo ng presko asin baratong barakalon, arogan preskong gulayon, prutas, maging handicraft products, musna asin porbaran ang mga produktong tambok sa kadiwa ng Pangulo para sa manggagawa. Department of Labor and Employment Livelihood Fair asin Department of Trade and Industry, Diskwento Caravan sa Ayala Malls, Legazpi. Kasubagong aga Abril 26 kan formal ining buksan sa publiko. Saro sa mga pigpilahan digdi, ang bagas gikan National Food Authority o NFA Bicol na mababakal sa kantidad na 25 pesos ang kilo. Si Nanay Emma kan Legazpi City, saro sa mga nag-aprobit sarkayni. 25. So, ano ka ko lang tabang sa imo na na barato sa bagas? Grabing tabang. 25 exhibitor ang nagbale sa aktibidad. Saro sa mga inisigilyan, napigbidan sa iyang dried fish products na gikan pang Camarines Sur. Then mas nakikilala pa siya. And then isa pa, nakikita nila na may mga ganito palang products from other places. So yun, nadadala namin siya dito and then mas marami kami nagiging possible clients. Sigun sa dole binilog ninda ang aktibidad bilang parte kan selebrasyon ninda sa Labor Day, kung sa inobheto kan aktibidad na matauanin pagkakataon ng mga obrero na makabakal nin mga produkto sa baratong presyo. Ang saro po sa pinaka main na objective, inot na inot sa ngunyan po na panahon nagkakaiwa kita ning kadipisilan sa pagmamahal ka, pagbakal kan siging mahal kang sa tuyang mga barakalon. Kaya po obheto kan sa tuyang programa na maidara ang mga produkto kan sa tuyang mga farmers asin gabos na mga exhibitors na yaon digdi maitao sa tuyang mga kababayan sa abot kayang presyo. Ay lahat po yan ay galing sa Bicol except yung siguro yung ibang produkto, pero yung mga damit siguro po dahil ito distributor's price ito, pero yun pong mga pagkain lalo na gulay, bigas, mga bangus na naandyan, mga ulam, ay gawa po yan sa Bicol, galing sa Bicol. Madurar ang aktibidad sundo sa Mayo 1. Tumaas po ang mga presyo ng sobra, subalit ngayon pa lang po nagbubukas ang ekonomiya. Gusto din nating matulungan yung mga liliit na namumuhunan na maipagpatuloy ang kanilang pagninegosyo. Sa ika-121 na mga taon kan selebrasyon kan Labor Day, dagos man na ipigbiklad ka na hensya na magkakaigwasin na nilampas na 8,000 na bakanting trabaho na pwedeng aprobitsaran kan mga Bicolano. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Balia.